Siemaneczko, witajcie na kanale Daisu. Dzisiaj będziemy otwierać takie oto urządzenie Huawei Band 10. Proszę się przywitać. Cześć. Najpierw może geneza, jak doszło do tej zmiany. Tutaj proszę bardzo, mamy Huawei Watch, ale jak widać ma pęknięcie na ekranie. Wcześniej Nunia miała ten zegarek, ale niestety przyjebała nim w kafelki na basenie i teraz pije wodę szybciej niż menel na kacu. Zegarek nadal działa, wszystko jest w porządeczku, niemniej z uwagi na to, że nie jest już wodoodporny, Aniunia głównie używa go na basen, także stał się bezużyteczny. Wybór padł na tą oto Huawei Band 10. Opaskę w cenie 27,99, czyli tyle, ile kosztuje takeaway na weekend. Warto tutaj wspomnieć, że Huawei kilka lat temu dostał bana w Stanach Zjednoczonych, przez co oberwało mu się na całym świecie i nikt już nie chce kupować ich sprzętu. Istnieje też możliwość, że zegarek GT2 nie wytrzymał presji politycznej USA i po prostu pękł. Tym razem się przygotowaliśmy, także proszę bardzo, tutaj jest miecz rytualny do otwarcia tego pudełeczka. Nice and easy. Co tam jest w środku? W środku mamy na pewno kabelek. No i oczywiście zegarek. W środku znajduje się oczywiście opaska, kabelek magnetyczny oraz makulatura, której i tak nikt nie czyta. Odpalamy zegarek. Jest to ekran AMOLED 1,57 cala i uwaga, zegarek waży jedynie 15 gram. A muszę mieć telefon. Okej, lecimy po Twój phone. Po zeskanowaniu kodu ściąga się aplikacja Huawei Health. Update now. Okej, update'ik. Czekamy na update, który jest niezwykle wolny, prawdopodobnie po Bluetooth, także może słóweczko, można już go założyć słóweczko o specyfikacji. Jest to ekran AMOLED, także nawet na plaży powinien być bardzo dobrze widoczny. Waga jedynie 15 gram. Bateria do 14 dni standardowego używania, słuchajcie. 8 dni przy włączonych wszystkich pomiarach tętna i snu. Ładuje się do pełna w 45 minut. Jest wodoodporny do 5 atmosfer, tak jak już wcześniej mówiłem. Ma czujniki tętna, optyczny, natlenienie krwi, czyli SPO2, jakość snu, czujnik True Sleep 3.0, poza tym stres, czujnik światła oraz 9-osiowy czujnik ruchu. Ten update idzie jak w 1996, także być może kilka słów jeszcze na temat. Zegarek ma aż 96 trybów sportowych, oczywiście pływanie w basenie najważniejsze. Dla mojej oto asystentki w postaci Niuni jest bieżnia, jest spacer, jest jazda na rowerze, sporty z piłką i rakietą, trening siłowy, wolne ciężary i tak dalej. I reszta, orbitrek, wiosłowanie, yoga, skakanka i cała masa zapychaczy w stylu tańca czy rzutek, z których i tak nikt normalny nie korzysta. Blisko 100 trybów od pływania przez bieżnię, rower, aż po tenisa i koszykówkę. Cokolwiek robisz, ten mały sukinsyn to zmierzy. Tak oto wygląda zegarek z każdej strony. Przypominam, że jest to niecałe 28 funtów, a zatem jakieś 140 złotych. Pokaż go może tak z tyłu, tutaj są czujniki. Niemalże koniec, 96%. Tutaj jest kabelek magnetyczny, zdaje się. Tak, zegarek ten rozpoznaje styl pływania, czyli liczy nawroty, pociągnięcia i wylicza cały ten swolf, żebyś wiedziała, jak dobrze Ci idzie na basenie. Cieszysz się? No bardzo. I słuchajcie, to wszystko za 27,99. Kupiliśmy w jednej z popularnych sieci na lekkiej promce, ale normalnie one kosztują 3,5 dyszki czy coś koło tego. Także jak Nunia znowu coś przypierdoli, to przynajmniej mój portfel nie dostanie zawału. Oczywiście w aplikacji jest 4726 tarcz faceplate do wyboru. Mamy tarczę idealną. Mamy tarczę idealną. Proszę, taka oto tarcza. Także nie możesz się już doczekać, aż sprawdzisz go na basenie, czy na jakichś innych sportach. No i świetnie. No to słuchajcie, no to na tyle. Jeszcze raz, 28 funtów niecałe, czyli jakieś 140 zł. Zegarek naprawdę zaawansowany technologicznie. Myślę, że testy będą, to już na tyle. Testy będą być może jeszcze, ale to już w terenie. A tymczasem dziękujemy bardzo za oglądanie. Dziękujemy.
Dziękujemy. Dajcie łapkę, dajcie suba i do następnego. Na razie.